Kom eins sæl. Gulli Byggir að byrja á stöðu 2 núna í haust. Við erum með 5 verkefni í Reykjavík, eitt í þessu húsi hérna á Dalvík og svo gerum við upp sýslumannshúsið í Stykkishólmi. Gulli Byggir hefst í september á stöðu 2. Heitirist þáttur Gulli Byggir. Hann ekki byrjaður að byggja ennþá, það bara að rífa hann upp. Stöðu 2, margfalt skemmtilegri. Það borga sig að vera í Bíkó klúbnum. Klúbmeðlimir njóta sérkjara og erum gaskrill á ótrúlegu tilboði. Bíkó, búðu betur, borgaðu minna.